naimbag nga aldaw tay amin kakabsat nga ti labas na ket tatta dati ibingay ko at dati masursuro tay iti daytoy siguro amok nga adu ti makaammo iti daytoyen nga ibingay ko latta para kadagiti santay nga makaammo apo kakabsat makikita yo kadito ti apo ganak sangaribo tatta kupul-kupulen tayo nya tatan nakupulan iti sangaribo kayat yu pailaan ka di daytoy nga sangaribo uray no nakupul-kupul siguro wen kunayo uray syakit kayat kulata uray nakupul dito nga sangaribo kat uray no ilublob tayo ti kapitakan kayat tayo pailaan ka di mabadek-badekan tayo kayat tayo pailaan ka di siguro ti sungbat yu kat wen latta nya uray siya kuwen kayat kulat tamot. Apay nga kayat tayo latta dahiti sangaribo kakabsat uray no anya ti may kasta nga mga kupul-kupul mabadek-badekan kin mailublob pa ti kapitakan. Apay nga kayat tayo latta apo agsipud ta dahiti sangaribo adda ti balor na. Nya, adda ti balor na. Uray no makupul-kupul hanyak value ti balor na isulat ta sangaribo latta nya. Uray pa'y makupal. Nya ti maadal tayo dito yung sangaribo. Kasta tayo mat apo iti imatang ni Apo Diyos. Uray pa'y no anyaman ti kapadasan tayo ti panagbiag. Na ilumlum tayo man iti basol. Na itublak tayo ti basol. Makupal-kupal tayo. Mabadek-badekan tayo. At dalat ti balor tayo niya apo kakabsat. Iti imatang ni Apo Diyos. Adalata ni Apo Diyos nga si sasagana nga umawat kada tayo agsipod ta pa kenkwana at dati balor tayo ta pinarsuan na tayo ket nga rod ti Apo ngam no pay kasta han na nga kahit nga sa wen nga no nakupol tayo kuman kas madlang iti sangaribo no nakupol tayo ket nakukupol tayo latan nya dati sangaribo no igatang tayo met na ket asimpaen tayo met alam mo nakukupal at mga igatang tayon kas jemot lang at ipanagbiag tayo na dat no dati pa na kaayos na apo kat maayusin tayo mat tap no iti kasta kat presentable tayo mat iti imatang ni Apo Diyos kat dito nga ibingay ko tatakit nang nangag kumot dito iti panaki seminar kumot idi may sakpay mat nagtutubo maki aktibo akmat iditi simbaan ket adda dagiti pa seminar makiat atendar tayo apo ket isuti nakasursuro akmat ket nagpintas ti kayat nga sawen apo nga datayo tao tayo no kwarta ko makadamot balor tayo iti imatang ni Apo Dios iso nga antay nga mawalan tinamnama dagiti padamot nga managbasol ano nyaman ti aramid tayo paspasamak ti panagbiag tayo na ilupit-lupit tayo man winan nya hantay nga maupay ta addalat ta ni Apo Dios ita nga sisasagana nga tumulong kada tayo ket lang ti maibingay ko manen tatta ngal daw ket sapay ko matad dati nasursuro tayo manen kakabsat ket agyaman ak unay ni Apo Dios ti mang bendisyon ti tunggal maysa kada tayo.